ezininzi. Andithetha ngompho yafa ngathi ndithetha ngam. Yes. Umpho ndim. Yes. Amen. Umpho ndikhule naye ke emhlabeni waseKapa. Sikhula sisithi idubu sikaMambiki sesimuncu. Amen. Yes, ma. Umpho sikhula njengabanye abantwana sisilwa. Kula kwethu siphinde sivane. Sidlale soyijumu. Sikhula nompho zininzi challenges esigqithe kuzo eKapa. Sifunda nompho sidlala ibhola bengumuntu naye benamaphupha. Nje ngathi nje besimapha sinamaphupha. Nkosi yami. Yes. Andiyazi ininzi into endinothetha ngompho mana andiyazi ngoku into endinothetha ngayo cause into yakhe umpho ayamkeleki. Umpho bengumuntu bekhawuleza uba nomsindo. Nami ndinjalo ndafana naye. Bathi phinde bengumuntu onomncumo umpho. Bengumuntu benentonto manje umpho. Bekhula ngabanye abantwana ndando ndithetha mangompho cause ayiniphathi kahle sithetha ngaye singokola ngaye izinto bemane zenza umpho sibheka kumandi kunjalo. Ayamkeleki manje into yakhe umpho bakasekho phakathi kwethu. Sibuhlungu kakhulu nyalo ngompho. Andiyazi nyani ngathetha ndithini ngompho. Into endinothetha ngayo but andiyazi cause le situation yakhe ndithi akekho phakathi kwethu ayamkeleki. Ayamkeleki kakhulu cause nangoku simileyo phaa eKapa ekuneni after kuthiwa umpho akasekho nathi emhlabeni simile phaa ekuneni sihamba xa sima phaa ekuneni sincokola siyamazi adivimhloko kwabo phaa endlini azoma nathi ancokola. Kosimileyo phaa sinengqondo uba umpho uzawuphuma aze apha kuthi kanti nyhani akasekho umpho. Simile phaa ekuneni naphaa nangesuku elondelayo siyamncokola phana siyibone nyhani ifemeli kampho iyafika nyhani. Oyi-one uyothi athi hayi nyhani umjita akasekho lo masiyamkeleni into yakhe uba akasekho siphinde simbone umpho. Uyandikhathaza kakhulu into kampho. Andisenalilo andiyazi athetha ndithini umpho but Ndinibulise lonke nonke. Lilo andikwazi uthetha. Khathazekile ndibuhlungu. Ndikhule ndithi mzala kuAmanda sibonke phaa bonke no-Olive ndithi mzala. Sibuhlungu mama kakhulu futhi. And ke ngoku into esenza sibe buhlungu kakhulu yinto yoba kudala senzeka izinto kumpho. Simhlangula. Uzawuyazi umzala. Noba kufowunwe siphi kuthiwa umpho wathi nankuduphini nakuthini simhlangula. Eyona isikhathaza kakhulu yinto yoba ngalaa mini umpho kanti ngezaa mini before umpho asweleke bengunye umuntu ebesingamazi. Bengulaa mpho bengathi uyakhula umntana omncinci benobubele bungapha kokuqonda. Kanti besingayazi into yoba ububele bakhe bububele bokugqibela singekabona. Even ngezaa minutes before asweleke umpho kuthi udutyule sigqitha kuye ekoneni wasibulisa umpho. Sebe sizawuhamba naye sizawenyanga qha ke umpho wangona uthanda uhamba long distance xa sihamba naye. Umpho usuka ko-W uya kuye uright usuke kuye kuwaye uright. Once utshintshe ilocation uthi makhaza umpho esenguyo akafuni uhamba kakhulu sathi hamba simshiyile umpho manje sawuthenga inyama enyanga. I don't think noba yagqitywa zange igqitywe nalaa nyama sasiyithenga phaa savikhona. Siyathanda ugezelana ke kufowuni usister wakhe ithi uMatsile uzathi ande nako ukutya kugqityiwe qha ndizobona ebusweni uba hayi mani le khola ayikho rayithi yintoni ingxaki zange sibe rayithi nanoba ndasuka njani inyanga ndiyofika eKhayelitsha zazi noba ndaqhuba njani sasize ngo-N2 saphuma ngenyanga intoni ngeluzuku ndiyazi into yayisenzeka. Kodwa ke umpho masimkhulule naye. Ndiyacela mzala
asikhululeni uThixo osinika ekwanguye nothatha cela siqobiseni inhliziyo zethu manje ewe siyayazi uba khulula kungekho lula nje siyazazi izathu uba kutheni kungekho lula kodwa ngicela siqinile mzala nakuthi akho mnandi kodwa nguThixo waziyo akho ndinga ngakosi Amagugu. Masiwabulele lamazwi aphuma kwabafana anenkuthazo kakhulu. Amen. Kwesi sithuma sicele isithethi sokuhlala eso ngudi mantshintshana. Oh, shiya la magugu. Apha kuthiwa mandithethe nanjengobomhlawumbi lapha ngompho. Yes. Yeah. Umpho kakuhle asingumntana bekhulela apha. Amen. Ngako oko ke akho nto ingako ndiyaziyo ngayo. Yes. Yeah. Kodwa ke kanini ndibe mane ndimbona kakhulu kwabasebenzi bakhoyo. Noko inkangeleko yakhe ibonakala njengomntana olungileyo. Yes. Yeah. So ke mna ndedwa andinayo into mhlawumbi ndithi hayi phayana. Yes. Kangako ngompho. Umpho ke mna ngendlela ebendibona ngabe ndibona njengomntu olungileyo. Yes. Ngoba ke thuba befika apha bengabikho nto ndive kusithiwa hayi ikhona into embi ebeke wayenza. Amen. Ndizama ukuthi ke kukangako ngam ngompho. Inkosi. Waphila phakade.
kwesi sithuba bawudiko sawucela uba kuze imibutho ngoku itsho i-item elandelayo imibutho mayize waphila phakade Ndingathi ndiyanibulisa kulo mzi wakwagcina. Amen. Ndingumbutho weli khaya. Apha siyimizamo yethu. Amen. Umbutho owawuqulunqwe kudala ngabantu abangasekhoyo ngootata balapha. Yes. Amen. Lo mbutho wawuqulunqwe ngootata balapha. Amen. Waze umolokazana walapha akawuyeka. Amen. Wawubamba akawuyeka. Besihamba nalo mama walapha ke uMambathane. Akanga sisokolise endleleni. Yeah. Njengebekwe lalizwe. Ebedogqithe namntu lapha. Ni date bezindibili. Yeni date zokuhlala kombutho ebezazi. Yes. Ndingatsho ndithi sisebenze kakuhle kakhulu. Yes. Nosapho lwalapha ekhaya. Ndingathi njengamazwi ambalwa udlulile umfana. Wemaya. Ibe ngumntana omncinci. Hey. Besisambuka. Yeah. Baba. Oh besisambuka. Oh, mama. Kodwa ke akho nto siyithethayo. Ngoba nomuntu unayo imini yakhe. Kuthiwa inani lenyanga zakhe uThixo azazi. Asazi into thina. Sihleli nje apha emhlabeni ngokungazi ngoba izinto zangomso asizazi. Yes, mama. Ndingathi siyabulela bethunana sisebenze kakuhle namama nemizamo yethu. Inkosi. Itamandla ngawakho nokumanisa
into lapha. Amen. Ndithi nganganenzi bathi. Maniqale ngokubulela nina abazalwane bethu. Inkokeli zasekhaya. Into enyenzileyo. Othwala lo mzukwane nombeka kwelikhaya. Ndithi ndawujonga. Ndizive ndonwabile lapha enhliziyweni. Bendingamazi busisi kanti ufihle into enkulu kangaka. Amen. Mandishiyeke apha. Apha ndimela umbutho kamazakhelayo. Ndibuhlungu amalungu alombutho agcwele apha kodwa azifihlile. Amen. Ndiyabona nawe ngemini ogqibela funa abantu bazifihle. Kanti kufuneka into inikweyo ungayibeki phansi kwetathu libe ngaphezulu. Ukuzibona ngabantu bonke. Andifuni loo nto malunga wethu. Andikhokelelanga abantu manenizifihla kulo mbutho. Apha ndithe ndimela umbutho kamazakhelayo. Lo mbutho waqulunqwa ngamaxhego alapha eMntuntuli. Ngenxa yento yoba baphela amatye kwakade abantu besindwa ngawo. Wathi kwahlalwa yayikade into ezityebi mozi lo mbutho waqulunqa mawokha amafihlo. Kuba bakubona ngalibi into yokupha kwamangcwaba yinto yabantu bathile. Bahlalwa phansi kodwa siyaphela ngalamatye. Masenzeni lo mbutho. Umbutho ke kamazakhelayo khona ungayenziyo bethuni. Sasiqale ngokukha amafihlo. Kodwa ngoku senza yonke into emzini. Siyancwaba ngoku. Asisengombutho wokwakha amalindi siyancwaba. Futhi asisakhanfazi ngosithi umuntu ofuna uba makabe nolwazi. Makaze asilume endlebeni mdala lo mbutho. Kubantu abahlela apha ke. Mdala safunda besithi kwenzwa le nale. Hayi, ubufuna ulwazi lawo ikhona office. Okanye uzena lapha kuthi lo mbutho abani uzawufumana. Ndifuna ukuthi ke mama unosayinile silapha chaza ngenxa yakho. Futhi eyona lisibanga lapha imisebenzi yakho ebalulekileyo. Uba ungayenzi imisebenzi lenkonzo okanye ungabisana neconstitution lenkonzo esingekho. Ngenxa yokuba ulapha kulo mbutho futhi ulilungu elithembekileyo elidala uzomelele ke xhawazana. Uzomelele ke xhawazana ba into ekhona mhlawumbe mebutho emhlawu umuntu into yokuqala ethethwa ukuphi umbutho. Ayikho into ebuzwayo. Hey, ukuphi nombutho? Uzawuthoka kombuthweni ubone ifamily hey. Hayi, ebecinga ntona yena. Ndifuna ukuthi ke asizothetha kakhulu bethuni. Nokonga amathuba. Masibulele. Uyesenamandla. Mandibulise ententeni kumuntu wonke okhoyo egameni lenkosi yethu Yesu Kristu. Amen. Mna ndiphansi kwabaxolisi. Uma kubaxolisi ndize apha ngemizamo yethu. Ndiyabona nje ngathi abandazi. Kodwa kayinamsebenzi lomthuleko. Andizuba senza nto inde nam ngoba sekukude okusekwenzekile ngoku. Sibulela ukusebenzisana nani bantu bemizamo yethu. Silapha nje siziswe kukwazi nina. Uba beningekho ngesikho apha. Bazali bam mama ingakumbi. Kunzima ukuthetha nomzali ngomntana wakhe. Kodwa emntwini okhonzayo okholwayo maziyo uThixo akukho nzima. Yonke into uThixo uzawuyenza lula. Lona inxeba lenzulu kodwa uzawulala ngelicala lilimeleyo. Thandaza uThixo yonke into izawuba right for Yesu Kristu. Uyesenamandla. Ndiyabulela kumibutho kwesi sithuba masikhawuleze sibize ke ngoku ke i-tribute mayize alale ngoxolo kunsondo kolona intondo kamama ukhoza ke lona untondo kamama
usathane intente phela usathane akayifuni into enhle kuba mna ndingumntwana ezizwe elikhulu kodwa namhlanje nditshelela izimqaleni nome apha Amanda kamninzi umpho ebengazemva kwami ebesiza emva komntana ozemva kwami xa ngisithi untondo kamama nguntondo kamama xa ndithetha ngompho ndithetha nguntondo kamama umntana kamama indoda apha ibincuma njengenkophe kanti abazanayo besihlala uxabana besisho naye izolo athi xa ndifuna imali xa ndisithi andinayo athi yo anamali kodwa uyaphangela qomba dani kade ndisitsho nami kumama xa ndifuna imali qomba yabo ntombi zonxa onamali kodwa uvuke ekuseni everyday akho nto ndizayithetha ke ngompho bese engathethwanga ibingumfana phaa ononcuma umfana onoxolo umfana ongenachuku umntana omncinci ongenachuku soloko encumile ndithe xa ngixelela itshomi yam ndisithi umphakasekho axelela intombi umnyanakhe athi unyanakhe mama ubhuti ngoku besigqitha kuye izolo esibulise encumile athi itshomi yam ngumpho ke lo umpho zange adlule ebantwini engancumanga mna ke andithethi kakhulu ngam ndimane ndisithi ndimane ndibuyela kumama umama wake wayihamba ngendlela umntana wesibini lo angiluzayo benditshilo naye izolo ndathi intombi akuthi uthixo uhamba nawe uyamngenisa entweni ndithi kumnandi ke xa ungena nothixo ezintweni kuba namhlanje sisomelele ngenxa kathixo ife bengekho uthixo ngesithetha uba nilimane nindithuthela amanzi aneswekile kodwa kuba ndiyazi thina singena nezintweni isiqalo sethu siyasazi uthixo nesiphelo sethu siyasazi uthixo ndibulela nje ke nani niba nikhona nizoqinisa umama zange sibe sedwa day one kusehla lento ndisithi ndimkhulula umntana kamama akho nto mna ndiyazi noba ke indlela asishiye ngayo inomntu kodwa uthixo bekhona uthixo ayikho into enzeka ngaphandle kothixo andikhathali noba usuka phi uthi uqhela ukwenza kodwa uthixo evumile ngoba iseyintando kathixo ayontando yomntu asiphelelanga kushotumpoza asiphelelanga ay asiphelelanga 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 kushotumpoza asiphelelanga ay asiphelelanga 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 kushotumpoza asiphelelanga ay umpho mandingathi ibingumzala wami ibingumzala kamama ibingumalume wami but umalume oyintanga yami ngoba ndisemveni kwakhe akho nto ingako ndizoyithetha ngompho but umpho ibingumntu onobubele ebengasoze umve endiyisa ngegama bendingumntasi umpho besidla egama likampoza ke lisuka kumomkhulu wakhe ongasekhoyo besidla ngosuka kowayini nomaziyeka sihambe siye ko-W first thing avayifika yenza uMambexi ukwenzela usisi wakhe itiku ukwenzela usisi wakhe ukutya aphume umphe ekamreni wova ilizwi lam okanye ilizwi likomomkhulu wakhe aphume encumile ibingumntu ke umpho ubungasoze umbone equmbile noba ufika kweyiphi imudi kodwa ke ismile ibiyinto yakhe ndingatsho umpho sifundile but mna bendifunda kwiprimary esenext door yasesikolweni sakhe sakumlandela mna bendifunda entwasahlobo primary but ixesha elininzi ebesithi uba ngabana ikhona into angayiqondiyo uzobona ngompho xa ephuma esikolweni uyahamba yekowayi athi nikitha nina anika ifundiswa le sensitsho uba ibingumntu besikhula ngendlela besicommon izinto bezithanda malunga nesikolo nami bendizithanda ndikhumbula I think noba 2 weeks or 3 weeks back before asweleke undibona kwi-status andizuyinabisa uba wayebona ntoni kodwa ilizwi awalithethayo umntasekhaya wathi mntase ngenye imini ndifuna ufana nawe ndathi xa ndimphendula akho nto imileyo phambi kwakho uzuthi xa uzixelela uba le decision yokuba ufuna ufana nam uzundithumelela into zakho yonke into ndiza kwenzela kangako ke ndifuna ukuthi mna ndilahlekelwe kakhulu ngumpho because umpho nasefowunini benganqabanga athi xa endibona ngathi ndithule andishukumise athi andithandi xa uthule kangaka kodwa ke olakhe ugqatso ulifezile emhlabeni.
igama lami ndingaavile khona ndingamninzi umpho ibingubrother wam umpho ibiyinto yonke kum umpho ebekwazi usuka phaa kowabo kuwayo aye endlini esayisini afike abuze sister ukubonga ndithi ke mna hayi manibongulelo uzamenza athi hayi my sister ndimkhumbule nje ahlale ke nyhani umpho emva koko ehleli uzawuba ngomntu esithi sister yazi uba ikhona endibekeleyo endiphathele yona ndibuza hayi mamntase yintoni leyo atsho ikhupha ke zinto zethu athi masibethe nomdade sibethe besithi nomdade athi sister ubungasoze umve umpho esithi avuwe ndiza ngegama umpho sezitho ebengumntana olungileyo beyinto yonke kuyo beyinto yonke baba impho undizimele qonde le yento ezibethwa uba into endizayicela okwangoku ndizawucela umongi asondeleze lo ke nguEldla yedwa umongi Amen. Ndibulise kumzwa semthunzini. Amen. Amen. Namandwendwe konke. Amen. Okay. Mandizibamba. Yes. Ncinci nje. Into endinikiwe. Yes ma'am. Ningakwaziyo ngabantu kuba babe kwantombi. Yes. Ndiyacinga uba ngomhla wama-20 kule nyanga siyiyekayo ixesha inoba zi-2-6 into ezinjalo isendlini phaa ndisekhayelitsha hlala emakhasi kufike ifowuni ethi mandikhawuleze ndifike eside B. Nkosi. Yintoni umpho udutyulwe yangathi andiva kakuhle. Ndiyibambe nje ifowuni ndayicima ndawo. Ndiyofika eside B. Xa ndifike eside B kanti ndigqithanga kule ndawo awele kuthi ndiyofika kokwabo. Ndifike kukho umntakwethu lo uvuyo sifikisana. Hayi bo kwenzeka ntoni? Athi uvuya lo mphoko uthule asikayipha nathi sinoma sambeni siye kule ndawo awele kuyo. Yes. Sihambe nyani siyofika kule ndawo awele kuyo kufumaniseke xa ndisiva bingumntana belapha esitratweni
eme nabanye abantwana nje kuvele abo bantu benda ngaye ukuya kule ndawo awele kuyo uye ngokubaleka efuna uncedo umzovulileyo waziphosa ngaphakathi esawungena ngaphakathi waluvala ucango esawuvala ucango zabe sezifikile aba bantu bambethayo babethe elicangweni ndiyabona uba bazama umsusa because yabonakala esithunzini pha unyani kasekakusukile bangena ngaphakathi imesi ibiyenzeke pha xa sifika uyelu lele apha emva kwezitulo ngaphaya balibaye behlanganisa qamelele kanje ukuba bekuqale kwathini andinalwazi nangoku sithe saba siyeza sebuya siza ngapha sifuna apha ezingqondweni inoba bekuqale kwathini kuqala kodwa ke kwakuthiwo kwathiwa sawuhamba ngohamba uyayazi uThixo yena asazi into thini ndifuna uthi kubantakwethu wonke lo mzwabagcina nomatshaya zibangamsoli uThixo uThixo zibanga ngoba ngeli xesha kwenzeka laa nto khona uthini kodwa uvumile makahambe umpho sendiyibonile into ayibonileyo waqonda lo wandimbizile ngakubo wamthatha ndithi nxe zwakuthi kodwa ndifuna uthi umpho kulaa ndawo alele kuyo azangalali aguqe ame ngenyawo aphindise benzi bobubi bakhe andizukuthetha kakhulu enkosi Torhwana siyayisonga ngoku sawubiza abokugqibela sicela ikomkhulu kunye noceba kubhale bona abakuthiwa ikomkhulu noceba cela beze ke ambulele mungamulezwe
obalulekileyo ononzaba abanikazi benimba ulutsha lakowethu naye wonke umntu okhoyo kule nkundla ndinganicalulanga lo othethayo phambi kwenu ngukhansela Vivash othunywe ithuba lokukhokhela kule wadi yaseDr AB Xhuma enguwadi 12 Umpho ndiyamazi njengomntwana kamalume. Izithethe esezithethile ngoMpho zitshilo uba uMpho uzalelwe eKapa wafunda khona. Ndiyamazi ngamathuba ebekhe abekho ngawo. Akukho zibakala ndinozibalula ncakasana. Ngaxesha akho ngayo ngexesha leholide ebengengomntwana ofika enze izixholoxholo. Ubungenawude umqaphele ukuba kufike uMpho because bekungabikho change apha elalini. Ebengumntwana ozithuleleyo onobele othandayo ukuyazi yonke ifamily futhi ebefika angabi ngomntwana ongathi ukhulele eKapa xa elapha ebefika abe phakathi kwezinto zokuhlala ngokohlukahlukana kwezinto nokuba zingwesiko zingemicimbi yokuhlala ebengumntwana onjalo uMpho. Kwicala likarhulumente akukho zizathu zakhe zenzeka ngenxa kaMpho. Ebefika abe yilento uluntu lumanyeneyo enze loo nto yenzekayo. Phantsi kokukhokhela kwamasipala waseDr AB Xhuma ke ndingathi ukusondela kubazali eli inxeba nelinzulu lidinga ukomelela nokomeleza. Silapha njengenxa yezihlobo. Silapha njengabantu abaxhaswe ngabantu kuba urhulumente ngokwabantu uya ebantwini. Phakathi kwentlungu enikuzo nathi siza amazwi ovelwano. Kona umhlaba uzozile ngoMpho. Because uMpho bingumntu osentsha okusalindeleke olukhulu. Kodwa ke intando kaThixo xa ivumile akekho ubani ongancana. Endingakutsho ndisondela kakhulu kubantu abatsha. Uba sijongile iikona zonke zomhlaba kuwo wonke amaphondo ukufa kuqonde nokuthi. Emva kwenkululeko ka-1994 esasicinga fana ukuba sizayixhamla sijabule. Kodwa kuzizijwili abantu bayaqukuqela ukuya emangcwabeni. Futhi uba sibukela akusayi ngokuya kusiya abantu abadala. Ukufa kugxile kuthi thina bantu abatsha. Ngexesha lokukhula kwethu sijongene nezifo ezinganyangekiyo ezazingekho mandulo phaya. Ngexesha esikhula ngalo thina sijongene nezikhali ezinye zazo zazingekho nangexesha ootata uMandela babesilwela inkululeko. Kodwa emveni kwaba kuvuleleke inkululeko kuvuleleke yonke into emzantsi. Loo nto isinike umcabango onzulu othi masizinikele ekuthandazeni sizigushe phantsi kwephiko labazali kuba bona benoqiqo olubanzi kunokuba thina sinothatha izigqibo ezingeneno ezingamaqawambi singabuya sizisole. uThixo wazi konke, ubona konke, ungumniki wobomi, ungumgqibeleli wembangi, ukwangumsindisi wethu. Ndikhuthaza abantu abatsha. Ndikhuthaza abantu abatsha ukuba alikho elinye ixesha lokukhula. Immediately usithi 12 years. Sondela kumzali. Bazawuthetha abazali amazwi esiwaqhelileyo. Athi kuba ndiye enkonzweni masiye enkonzweni bandikuthwele esikolweni ubheke esikolweni. Masizifihle ngoba kudala phaya phambilini sikhula sisazi ukuba omama bethu babethandaza imigodi ime. Imfazwe zazithandazela ngabazali. Masizigusheni phansi kwephiko labazali khona ukuze silive ufutho nefudumalo nokhuseleko. Ngoba ukufa oku kusirhangqile. Iikona zonke zomhlaba kuzizijwili. Futhi sihamba ngendlela enye engaxolisiyo ukubulawa ngezibhavu. Njengoba sithetha ngoku ogxabame ekhangela nabo kule district yaseChrisani baphaya kulaa mhlaba waseLegifre bayongcwaba kalali ibinguchief whip waseMalahleni ungenele zizigelekeqa zabafana abathengiweyo bamdubulele ekamereni yakhe. Kodwa ngemfefezi kaMdali siyabulala because abenzi bobubi sebeseziseleni. Ndizama ukubonisa ke into ethi ukufa kunyukele sigubungekile.
okuko kwethu ukuthembela kuye uThixo. Ndiyayiqonda ndiyayicingisisa inhlungu ikhaya elizibona likuyo. Zakwehla izinto uba nemibuzo, kodwa ke silapha ukuzothi dudwini akuhlanga olungehlanga, kuyenzeka kuzo zonke inhlanga, kodwa ukufa kuhlele kusothusa. Xa kufika kuwe kuvula inxeba elitsha, kuvule intandabuzo, kodwa uThixo emi esikhokhele nalena magcina inizoyinqoba kuzodlula. Andithembisi ukuthi kuzaba kusasa okanye kuyawuba kukutshona kwelanga. Ixesha lizazenzekela, uThixo uzayivula ngokwakhe indlela, sihlale simthembile. Ngalo mazwi dudwini xa ndiza kwehla ndinikeza nje esi sibhengezo sithi kubantu balapha eMntuntlweni ke ngoku, ukuba niyabona amanzi aselwayo apha ngamanzi aze ngomasipala, kodwa zikhona ii-taps ezi zazifakiwe kodwa zine-challenges zongaphumi kwamanzi. Ndiyacela abantu abazii-operators zamanzi abonyelweyo kule ndawo masisebenzisane baphisane ngeripoti onke amaxesha woba beganqaleka ezingxakini zoba kungaselwa, kuba iya kusenza loo nto umsebenzi wethu ube impumelelo ukuya ebantwini. Nothi onke amakhaya kuzawukwazi ufikelela uba xa kukho ingxaki bakwazi uzisela amanzi basele. Ngenye imini umasipala, ngoba siyazi uba umasipala wethu ngumasipala omncinci one-resources ezincinci, kukhe kubekho amaxesha apho angakwazi ufikelela kwezinye izinto, and amanzi asiwadingi ngenxa yoba kukho lo msebenzi. Kukho umsebenzi kungekho msebenzi, amanzi yimpilo. Kuyanyanzeleka kangangoko siziqaphele uba zeziphi ezi ngxaki siqondene nazo uba zibangela kungabikho manzi. So ndicela intsebenziswano nakomnye umntu nje ongayo-operate, xa uyibona uba kukhona into efanele ilungiswe, kukunika iripoti sizokwazi ukuncedisa ngalo mazwi. Ndithi into sibazenza mandibulise ngoku ugqabami besedlulibulisa. Abanye abantu abandazi babona le ndoda impitshana seyibhoka ngosihlobo. Ndingumntu wathi sidukile ndikwalapha kule lali, ndikhusele khona kwabhodwana mfana. Awumkhuseli ndingumphathi wale lali. Umkhombi singasiyamazi befika njengosisi esitsho nje abantu bathethe kakuhle ngalofana ebenjalo nyani. Ke mna ke andikuniki izwi ububurongo kumizamo xa ngoburongo bakho njengam bandirongo. Yes ma. Andifuni umntu uzuthi ukuthi hayi bekuthetha le nto bendiyo. So nditsho umpho ibengumntu isajonge elikhulu ngokuthi kwesi sithuba ke siyawubiza isithethi senkonzo ukuthi kwenzela into yobana siyazi uba izithethi ziphelile. Isithethi senkonzo ke iyawube indim. Amen, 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 amen. Amen, amen. Ndibuliseke kwakhona futhi ndibulise inkokheli uba ubishop, ndibulise inkokheli zonke ezikhoyo ngaphakathi, ndibusa ilali le yaseMntuntlweni. Mna ndingokanombila ifana utolo isiduko ndilapha eGosa ikhaya lam. Le nkonzo
Ya tata man. Hey. Ize apha ngenxa kamama, umama umninzi. Amen. Umama umninzi lo owathi kwiminyaka engaphambili. Yes. Waba ingqondi. Yeah. Ngoba kukho iculo elithi kumnandi ukuthembela kuYehova. Man. Hey. Mama umninzi ndifuna utsho lento. Amen. Enkosi mama. Amen. Siyabulela. Yes. Siyayazi ba uThixo iziningi challenge abeka kuzo. Yes man. Kangoba umani ungaphili kodwa awusukuhlale nje xa ungaphilanga uyayirepotela inkonzo. Amen. Unengxaki ungaphili. Uyabona ke inkonzo ime ngolhlobo. Inkonzo ime njengekhaya. Yes. Ikhaya mosi linomzali then libe nabantwana. Yes. Amen. So ke ngoku aba bantu bonke bayazalana. Yes. Ime ngolohlobo inkonzo. Uba enkonzweni kukho umuntu ova buhlungu, onepain. Inkonzo kuyanyanzeleka ibe lapho. Jesus. Uyabona ixesha lokuva buhlungu komuntu ayilo xesha loba athi umuntu xa esithi kuwe ukhonza naye umkhokeli uhamba naye athi xa esithi kuwe ndinengxaki ndiswelekelwe ngudadewethu wena ubaleke uyawuthila incwadi. Malibonke igama lenkosi. No, kaloku ixesha lengxaki alo xesha lothila incwadi. Incwadi uzithila before kubekho ingxaki. Uthila incwadi uthiwa umjonga umuntu umbona into yoba usemva kancinci ezintweni ezithile zecawe uye kuye uthi usemva. But xa senengxaki sukuthila incwadi. Malibonke igama lenkosi. Silapha ngenxa yaloo nto ke kuba singumzi silikhaya. Ipain kamama umninzi ipain yethu. Malibonke igama lenkosi. Siyasherishelana ngepain. Dla ngokuthi amaxesha amaninzi inkonzo uyabona thina asimanga njengoba sithi lo ubheke ezulwini lo uyesogweni lo uyaphi. It's not our duty to do that. Asikho kuloo nto thina. Malibonke igama lenkosi. Into esikuyo sithi wenje nje uThixo ukulithanda kwakhe ihlabathi. Uyayikhetha awuyikhethi. Malibonke igama lenkosi. So sifuna ukuthi kumama umninzi. Mama umninzi. Kukho ivesi ethi nalo unyamezelo wabangcwele. Mama uzawugqitha ezintweni ezinzima. Malibonke igama lenkosi. Kodwa inkonzo ikhona. Ungabi nangxaki. Sikho mama sonke. Malibonke igama lenkosi. Sifuna ukuthi ke ngaloo mazwi size apha ngenxa kamama umninzi. Sithi kumama umninzi inhlungu yakhe inhlungu yethu siyinkonzo. Malibonke igama lenkosi. And uba inkonzo ithi wawuba nengxaki ibe irayithini iphi? Hey, ipaso pheleleyo. Malibonke igama lenkosi. Ngoba inkonzo imele ukuthi wawuva ipain ibe khona right through ihambe nawe until the end. Malibonke igama lenkosi. Ngoba singovula indlela thina siyinkonzo. Singovula indlela uthi umbhaleli wethu kulungile ubheke endlwini yesizwili. Lo kwandani ubheke eziyolweni. Nanku umuntu uswelekela usesiyolweni. Kodwa ukhonza naye. Malibonke igama lenkosi. Size apha ngenqalo sithi mama umninzi thuthuzeleka mama. Yes man. Uyazi into bana uThixo useza kugcina. Malibonke igama lenkosi. And uThixo simkhonzayo into ebangela into bana avume sezicelo zezi zinto ufuna somelele. Yes man. Nkosi bishop. Impilo yami. Impilo yami.
izithethi zethu ngoku siyegqibeleni ngoba sivile ngompho futhi ndiyakucela okokuba ungazenzi umgwebu ungenziwanga umgwebu ngoba ugwebo ogweba ngayo uyagwetywa ngalo kwanawo ngoku kufuneka sive uthixo uthini ngale mini ngoba uthixo akenzi into engenanjongo mayibonge inkosi ngoku xa lo mfana ehamba sawufunda incwadi kamika mayibonge inkosi umntu mosiqemkayo kukho indawo afika kuyo masifumane ilizwi lethu ndiya kumkhawulela uYehova ndinantoni na unalo yini kodwa ndiphethe amen uYehova mayibonge inkosi amen namhlanje sidibene ngento ebuhlungu ekuthiwa kukufa mayibonge inkosi noba singayikhumsha noba singathetha ntoni ukufa kusimple kukohlukana komoya unyaka mayibonge inkosi amen but ukufa kuzibalula ngokuba ipain yokufa ifana nepain yokwaliwa mayibonge inkosi ngoba indoda yakwaliwa yanoba kubuhlungu izinyo okanye kubuhlungu inyama mayibonge inkosi sawuswelekelwa usuqaka uba intoni ibuhlungu kuwe uve khandi ikho mnandi mayibonge inkosi uthi kumbhali ungummisela umuntu okokuba makafe kube kahle mayibonge inkosi awubefile ukhona umnini kufa ozawufike phethe usindiso lwakhe ubuze umbuzo ke ngoku xa esiza uYesu uzamkhawulela uphethe ntoni mayibonge amen lento bekwa yakumntu wokuqala kwi-single person ngoba kufuneka uthi sizamkhawulela siphethe ntoni lento ichaza ukuba nokuba ngungindoyi nenkosikazi wakhe abazufunwa nto kunye ngulowo uzawumela intozi yakhe amen ayibonge inkosi awusuke ke uphathe ubungalungisanga mayibonge inkosi futhi lento ulungiselelayo funeka uyazi uba wenza into ozayisaka umnini mayibonge inkosi xa sisiya kuYesu esiza nento esiziphetheyo akukho phale nto sithanda ukuyenza yokokuba sosulela abanye abantu ngento zethu ngoba uyakwazi uba uphangeli uncoma uthakathwa ngamagqirha kanti ingxaki kuwe nguwe ivile lingafuni umsebenzi ngoba unawukashulele endlini funeka uyawufuna umsebenzi xa usiya ke ngoku kuthixo umlungisi
umyalezi uthi umbhalo uPaulos kathetha elowo uyakuziphendulela phambi kwesihlalo sokugweba ngalamini nobungubani kufuneka uaccountile ngomsebenzi wakho bayibona Nkosi khona amaqhinga esinawo okwenza into okokuba siquka umkhono uva amahumsha sitha ndinomthikana umyayi uthi noba sebanjiwe nethi kufumaneke lamthu akhululeke bayibona Nkosi funeka wazi okokuba ngalamini akwazi uba akho amaqhinga ngoba ithe incwadi yezenzo ukhona umhluthi kwawumisileyo azawuthala igweba ihlabathi ngendoda eyafayo wayivusa kwelabafileyo namhlanje lungisa unopoto ozawuphathela inkosi yakho bayibona Nkosi railway bakusetyenzwa kukho amadoda alumkileyo njengoba kudijwa irhewu wona kanti akenzi into ungqongqe uthemba amaqhinga nethi xa kuyo elorini agcwalise ibhekile yakhe ngamanzi xa ihamba ilori uyawachitha xa kutyiwa kubani utye irhewu lam lo mntu ulungisa into engekhoyo kodwa utyhola abanye abantu ngalamhla uzutyhola yimisebenzi yakho eza kuveza into yiyo ngoba uyona akalimamelanga ilizwi wazimela wahlala ezantsi enqanaweni zavela ilizwi lisithi uyintoni nayo yona umsebenzi wakho ndakumkhawulela ndiphethe ntoni umesiya wakho bayibonga Nkosi uYesu akazukhawulelwa ngabantu abaguqukileyo uzawukhalela nguye wonke umntu yabonga athi umbhali indanduluko yelizwi izawuvakala eMpumalanga ulwandle lubakhupha bakuyo bavuka basemangcwabeni ompho bawube bephakathi kwabo ngoba kuvuka umuntu ukholwayo wonke umuntu kaThixo uzawuvuka bayibonga inabuzana uzabe uphethe ntoni ngalamhla bayibonga zakumkhawulela ngephethe amen uthi ke ngoku uPaulos xa ufuna ukuphatha into ngalamini vuma ngoku ngomlomo wakho ukholwe ngenhliziyo okokuba uYesu inkosi athi ngoko ononyana unobomi ngoba le nto ibangela uba sikholwe sizondelele okokuba kufika ithuba ngoba thilo amakorinte athi kuzumhla uchithwe lo mzi wawuchitha sinesakhiwo esingakhona ngazange apho sidom khona sicinga umntu oza kuYesu ngumuntu olungileyo ngongo simane sithi thina imizamo yami yo sibe sigqibelele yiza ngoku rongo ngoba igqirha lifuneke kwabaphilileyo uba uyagobhoza yiza mamgobhoza ngoba umntu ogobhozayo ukhukunyiswa ikhaphi yekofu sewamenzela aqale akuxelele ukusuka uya kuzethi kodwa uThixo akamkhethi wabuso baba lo mntu yiyo izana sizondelele xa kufika umhla siphathe izipho ezirayo ngoba ufika unyana ufike vele eRhawutini aphathela abazali uyeka ingathi awohoywa mfondo etyhini liyaphela isuku lesibili nentwana ipheli akayidlali uyisasondele ekhambeni ke namhlanje xa umphe hambile
Makangashinje maslumke. Sinyauke. Yawathanda amaXhosa. Athi nyauka. Bayibonga Nkosi. Unyauka kususu umlenze emlilweni. Ungathi. Umani usithi Nkosi yami ndibambe ngesandla. Ndingathi emlilweni. Nkosi yami ndibambe ngesandla. Ndingathi emlilweni. Uyaphoqa umuntu. Amen. Xa uzawukhawulela umuntu uzilungiselele. Kanjani yeka? Yes. Ukhona umuntu ongazaziyo uba kazilungisa la. Bayibona. Amen. Ahambele emzini. Kuba ngathi kuthiwe kugqitywa kafuna ulala. Hayi mina ndiyathanda ubukela iTV. Aphela uPopeye. Ziphela iprogram. Akafuna ulala. Ingxaki inye uvele wanxiba isuti phezu kwehempe kaZibulela. Ofuneka abantu bonke balala. Uzakhulula. Bayibonga Nkosi. Omnye umbone kwagqirha manje sithi hayi I'm not in a hurry. Grita. Kanti ingxaki yalo muntu akazilungiselela. Uyazaza ukukhulisa ihlako kwagqirha. Akube kungene umuntu. Amen. Ukazibala umama uba kamanga kawo. Ahambe buza igama lakhe. Zawuthathana etepini. Kuthake iminqwazi. Kuvela inwele eziningi. Ngoba khange azilungise. Ehamba upho namhlanje. Lungisa uhlala. Ehamba upho namhlanje. Thinta ube yenye into. Bayibonga Nkosi. Athi uPawulos awungena eJerusalem babaleka. Uthe gqibeleni kubo bonke. Uthe wabonwa nandini. Khawuyeka ukwaziwa ngento azaziwa ngazo. Awaziwe ngelizwi lenkosi. Ngoba la ulahleka izembe. Athi umuntu yobe ndilibolekile. Ukhona othi khona indoda enomoya kaThixo. Yaziwa kakuhle. Ulungiselela ukumkhawulela. Amen. Bayibonga Nkosi. Kanjani shi uthi umbhali ngalamini. Bakhona bangazuphathana. Lo ungaphathanga nto umsindanawo. Bayibonga. Umchukubisa njulwa nawe kanti akaphethanga kuze ngco. Bayibonga. Ngalamini ulumkela ukuthi andinanto.
Enkosi Sithuba. Hey. Sizawunika izithethiso zokugqibela. Zibhalwe zazibini abezithethiso zokubulela ezo. Lowo nguZet Mlunguza. No V Mninzi. Mlunguza noma ngutolo lo. Torhwana olivayo ilizwi la ndingacalulanga mandibulise ndithunywe into encinci kakhulu kuthiwa mandizothi enkosi ndigqiba kwam ndihlale phantsi inoba nditshilo uba inkosi songoku ndingahlala phantsi kodwa mandithi kuthiwa kwaba bantu babesekhaya elitsha ngecawe abafikayo bazosipolisa ngesiseko sasehlile ngalamini. Amen. Siyabulela kakhulu. Kuba imeko esasijongene nayo ngalamini hayi ngapha kwamandla ethu. Yes. Amen. Kodwa kwathi ngofika abantu sakwazi uyamkela. Amen. Kutheze ndiphinde Torhwana ndibulele abantu abafikayo ngomvulo pha. Abangekhoyo apha. Abantu abokuhlala pha istrato safika pha ngomvulo samkela umphanga. Xa uhleli nabantu uyabonakala ukuhlala ngemini zohlobo. Ukuba akho umuntu uzokwamkela umphanga yazi khona into erongo ngawo. Bafika ke abantu bazokwamkela umphanga. Ze nithi xa nifikile kapha kanye baxelele babulele abo bantu. Zikhona ke inkonzo bezimana ngokwenziwa kufika abantu asizuyithetha into yokuba bagqiba ikofu neswekile kodwa bafikile abantu bezothetha nathi. Bonke abo bantu Torhwana inxaxheba abayidlalileyo kulo mcimbi iyabuleleka. Okokugqibela ezinye ezalapha ingcobo zizawubulela ngulo tata wasemva. Mna ndizaphela kwezi zaseKapa. Bonke abantu Torhwana ngoLwesine pha kwakunethe eKapa kodwa ngoLwesine kwakugcwele phandle nangaphakathi endlini abantu bezile bezosikhupha. Amen. Abo bantu zenibaxelele bayikhaya alisoze lilibali into eyenzelwa yona ngaba bantu. Okugqibela inawabulelwe efowunini. Sibulela Torhwana abantu abazidubileyo usuke eKapa. Abantu abazileyo from eCape Town ukuza apha eNgcobo uzothi ibhayibhayile. No, from Etheni uzapha i-2 hours. Siyababulela abo bantu abayazi le ndlela. Umuntu usuka athi ngizangena ebantwini eKhontshini bese ndifikile. Akho seKhontshini apho siyabulela Torhwana ngosiduba kwenu. Nize apha eNgcobo. Nizokwenza le nkonzo ibe mnandi ngolo hlobo. Andibulele Torhwana naba bantu bahleli apha. Nina lanto kuthiwa nguBhutmonde noSisi Nomonde. Umonde wenu uyabuleleka. Amen. Lithe noko elithuba benifike apha kwakusasa. Ufika kwethu nomzimba ngo-6 besifike kukho abantu. Amen. Ngoku kusemva kwemini kusekho abantu. Niyabulela leli khaya. Ezinye ke nezinye ndizasishiya apha kumntakwethu. Mandingabulisi. Sibulela kakhulu bethuna abahlali balapha ukuva kwabo ukuwa kwalomfana kwalaKapa zange kuphele mntu apha ekhaya. Bothuka abantu bonke balapha. Bulele abafana bethuna bekubanda ngalamini besisomba apha. Athi amaxhego walapha enkosi zenenje njalo kwimizi yonke.
sibabulele nabathakazi esijonge kubo basijengile ngoshiwa ziswekile njalo hlela bayabulelwa abathakazi kwekhaya abenze kwanjeya nemibutho imibutho siyibulela kakhulu kange isibhengeze basingobani mandiyibulele inkonzo mfundisi into yoba ukulinda apho usekwathi usuke eKapa kangangoba besifuna upheqa kodwa masifuna upheqa la umama kuthiwa nihamba naye baninzi abafundisa kunjani ubaninzi besesifuna upheqa bakusebela abatata baseCangwane ngoba kudala manje sisithi kodwa siyabulela uba nide nizofika nizozibonakalisa kwelikhaya uba nihamba nomama lapho bulelwa kakhulu nenkosi ceba uyabulela uba uthi kufa kugcwele kule indawo ndihlala kuyo zibini izingcwabo pha namhlanje zimelele ebemele buphande aweqomba kalasincame sakuwabo uyabulela ukhansila ngokukho bakho kule ndawo nomhlekazi lo ukhoyo okokugcina lokugqibela lesesithembo sisigqibile phaa ezantsi into esheka ukuba sihoywe ngabathakazi bazibonakalisa uba senzani kwela ziko hayi siphelile indlala nyhani bantu abafikayo siphelile sizawuhlala ke ngohlobo sesihlambile othe kanti ke ufike sesibuya uyakusiwa phaya edlakeni ayawubeka ilitye ngoba lo sifike ngokufika abakhozi bethuna bonke belikhaya lo mzi mkhulu lo bayabulelwa kwelikhaya osibari baselady Faith babonile bezengekhombe ezimbini apha abasukapa basuke elady Frey kodwa babambezeleka ngenxa yendlela siyanibulela kwelikhaya sithi yonwabani likhaya lenu eli kuba nasinika umama lo sizalele umpho enkosi kakhulu siza kuhlala kwendawo ke side sihoye enkosi Ufefe lwenkosi yethu Yesu Kristu, uthando lukaThixo uyise nobudlelwane bongcwele mabuhlale kuthi sonke ngoku kude kube ngumaphakade. Amen. Amen.